ឥឡូវយើងមកធ្វើ lab យើងតទៀត lab operator មាន like និង logical comparison អូខេឥឡូវយើងធ្វើ lab ធ្វើពាក់ព័ន្ធមួយ like select from employee whereដាក់សញ្ញាពាក្យរយ company អូខេឥឡូវយើង run មើលអូខេវាអត់ចេញអក្សរទួយចឹងអូអក្សរទួយ sorry នេះអញ្ចឹងឲ្យតែ email មាន មាន company.com នឹងនៅកន្ទុយគឺវាចេញមកទាំងអស់បាទឥឡូវយើងទៅមួយទៀតឥឡូវយើង select first name ដែល start with D អញ្ចឹងយើង select first name oh no sorry select ផ្កាយselect guy from employee where first nameអូខេstart with D អញ្ចឹងយើងដាក់ភាគរយ D អញ្ចឹងមក first name ដែល start ជាមួយ start ជាមួយ D យើងដាក់ភាគរយនៅក្រោយអូខេអញ្ចឹង first name ណាដែល start with អក្សរ D វាចេញមកនេះមានទាំងអស់ហ្នឹងអូខេទៅទៀតហើយ where អានេះយើង end with អក្សរ D ម្ដងអូខេ end with អក្សរ D ក៏បានភាគរយ D មកអូខេ run អត់មានឥឡូវខ្ញុំដាក់អក្សរ A វិញអូខេនេះ first name ដែលមានអក្សរ A ចុងកន្ទុយគឺវាចេញមកទាំងអស់ទៀតយើង select ក៏ where នេះឲ្យតែមានពាក្យ n នៅកណ្ដាលនៅមកន័យថា middle ឬក៏និយាយទៅឲ្យតែនៅចន្លោះនឹងមានពាក្យ an គឺវាចេញមកអូខេនេះ an ហ្នឹងមកតាទៀតនេះ select your first name ណាដែលមាន5អក្សរយើង select guy from employee where first name like អូខេយើងដាក់ underscore ចុះ5ដងមក1 2 3 4 5ទៅមានន័យថា first name ដែលមាន5តួអក្សរនេះវាខ្វល់ឈ្មោះអីទេឲ្យតែ5តួអក្សរនេះទៀត select employee where hire first name
khè ní rồi việc thập đam là so đi nhưng trong ban so bị khỏi năng mà là tụ mà là so thế nhưng đã underscore bên đó là nhưng đã buồn đòn với chị bảy buồn bật mở việc đam là so đi hay mẹ so khỏi năng buồn tiền này mình tí David nhé từ một tiết ok nick nhưng not like select cái from employee where first name anh ấy nhưng phải not like bạn này thao copy năng đi rồi ok chẳng khéo pi first name đa đam đam là sọ đi trên một tầng ok cũng họ miền sọ đi lại đam thì ok ní sẽ mẹp lát dương miền phần năng và lấy dương cho ta cầm comparison comparison ấy dương miền select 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 cái from employee where department ID department ID small dot or depart mặt thầy ok ní ban này thà o ní cứ oi tầm in at least muối trú cứ bây giờ mời oi tầm in muối thời tầm pi cái giờ mà này nè oi tầm department ID mà đọc mà thấy những cái giờ mời rồi dương tâm tiết select cái from employee nhưng sẽ khóc vé salary thông chương 4,000 and department ID mà đọc ok run mất nhưng slow thế này nhưng slow okต่อទៀតខ្ញុំលេង slow ហើយនេះវាចេញមកហើយយើង select salary ដែលធំជាង 4,000 នេះ 4,200 ហើយ department ID ស្មើ10នេះវាចេញមកតែមួយនេះទៅទៀត select cái from employee where where not department okនេះបានន័យថា department ID copy 10វាចេញមក copy 10ហើយ30អញ្ចឹងទៅទៅទៀត select cái from employee where first name like điភាគរយ
start with D and sorry ធំជាង3មកពី3អូខេនេះបានន័យថាយើង compare រវាងcompare រវាង comparison ទៀតយើងរានមកធំនេះខ້ອຍគេអូខេនេះចេញមកហើយSari ធំជាង3000ហើយឈ្មោះ start with D first name start with D យើងមានខ្លះទៀត select guy from maybe ខ្ញុំ slow ទៀតហើយselect guy from is where first name like Aពាក្យ100 first name like D ពាក្យ100អូខេញ៉ាំទៀតខ្ញុំ slow ទៀត sorry ខ្ញុំ say from ខុសយើងរាននេះចេញមកហើយដែល first name start with A ឬក៏ហើយនឹង first name start with D ចេញមក A D មកតែមួយទៀតselect guy from employee where first name អានេះ not like ទៀតហើយ not like D ពាក្យ100បើនេះ select first name ណាដែលមិនប្រាំដោយអក្សរ D ទេសរសេរនេះខុសទេនេះចេញមកហើយមួយទៀត select guy from employee where department ID not in 1023អូខេនេះឲ្យតែ department ID មក copy 1023គឺវាចេញមកនេះសិតតែ45អញ្ចឹងទៅមួយទៀតទេគឺ select guy from employee where sorry not between នេះយើង not between ម្ដង3000 and 5000នេះឲ្យតែប្រាក់ខែមិនស្ថិតនៅចន្លោះ 3000 និង 5000 ហ្នឹងគឺវាទាញចន្ទនៃយកមកហើយអូខេមានតែមួយទេអូខេអញ្ចឹង lab ពាក់ព័ន្ធមួយនឹង operation logical comparison របស់យើងមានតែប៉ុណ្្នឹងអរគុណច្រើន